Utheni unesilende okanye ulande? Wena umama wakho notata wakho baseKapa kufanele buhambe wena ubheke eKapa khoko kwenu apha nalapha khoko kwenu unyanisile. Jonga Brixelani ba ndiyaphangela namhlanje. Phangelani ke. Phangelani Brix andisi. Phangelani. Ndikubonile susumaya mayaza ndikubone ngqo sumaya maya ndikubonile utheni uphakela kuwe wedwa inyama kutheni uyigalela kuwe wedwa le nyama ngicela majita ne amafruit manje bengekho namantombazana asiza nanto nizama ngazana uma ivaccine hlubi notsiki kuthiwa wagqiba uyihlaba ikukhupha impundu ezinkulu sibe ngathi urhuqa igesi ke town mayize kum ndawuhamba nazo mpundu ndenyuke i-Oxford emonto okanye ndenyuke engqushwa ndirhuqa umthabalala wempundu engathi igesi kuba ndime etshwini ebhankeni abantu bawusayina napha phezu kwempundu zam nantsi itafile uba ivaccine ikhupha ezo mpundu kuba bonke abanqwenela ububi empilweni yam nabanqwenela into yebuhle bafe banye rubbish into yika manje kodwa nomqondo omkhulu. You didn't buy this goddamn cigarette, asshole. Hey man, shut the fuck up sometimes. Classes was missing another asshole. Hey, fuck you, man. So my brother, a woman is pregnant. I'll take you out. No, wait, she's pregnant now. Wait, she's pregnant now. Hayi uyibonyama msunu wakho uyeva ngiyaxelela ngoku ungixela amanqaqa umuntu wakho. Molweni bafethu, I hope everybody's doing great. Wherever you are watching this video from, it is salute lapho. So last week we did a video called Being Xhosa is a full-time job. And a lot of people are showing love to that video and they say they want more. So today we're back with part 2. Let's check it out. Hello. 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 Imake sukhomsha lesixhosa sukhomsha andisazi isingesi. Andisazi isingesi andikwazi ukhomsha mna. Divine uba ngathi ukufonayo wena uncola nabanye niyahleka ngapha nikitshebhisa andiyenziwa ke mna ke loo nto efowunini. Noba ungubani futhi. Singathani na unikele itshebhisa efowunini. Unikele itshebhisa ngothana nami efowunini uyava ke? Unganikele itshebhisa ngothana nami efowunini yami. Ya ngofuna kuqala ukuthi ngiyasebela awuthethi ngiyancokola ngapha yani itshebhisa yaniva moza efowunini. Ngiyakunceda ufuna uthini ke ngoku? Thetha semsebenzini thetha ufuna uthini? Usiphathele ihambe endlini lo mfana. Yintoni lesiphathele yona? Umama uyoyika inyoka lokhu le. Ingathi uzovela phakame. Yintoni lesiphathele? Nasithenga izinto zini mako. Yintoni usinxibele yona? Yemoto kwa inyaweni inyoka kwa yona le. Uze nenye. Shimadoda abafana zintoni banxiba yabafana? ngathi iANC iyacula ithi dali ithi DA ncancanca Wagqibeni uhlamba andigqibanga nyaka bengisanda kuhlamba apha kule veki Eveki kupheleyo. Uthe ungahlambanga namhlanje? yonke imihla Mami. uyonke imihla bubuso namakhwapha qhaqwa Ezinye indawo. ezinye nonsense. Oh, Sam, come on.
Umhlekazi funda uhlobo utheni? Ngathi uyinesi. Madoda. Ngathi uyinesi. Ngizovula next. Next please. Ibambe late. Umhlengathi inesi. Umhlengathi inesi, that means ba ubuhle bakho buyaphilisa. Uyakuthanda ukuba igwamu wena. Uyithatha phi le ngoku? Imahindra. Wawuziphatha uzisaphi? Ngoku ndandifike nazo ndandifike ndathi ndiziphatheleni ke. The very same day wathi awuzifuni awuzosebenza condoms. Ndatsho ndangazisebenzisi nje nango ngoba khona ndazenzayo. Uzithola zivuliwe angithi makabuya le Yes. angekho and futhi it's not like uzithola zivulwe aloka khona akekho. Andizange ndicingele uba yena uzafika ayicinge ngolu hlobo yena ayicingela ngalo. Ngoba naye ufika wakhe ndamxeba ndikline ngazo ii-CDs. Ikhona nje. Mina ngicela ukuyizwa ngawe le amakhondom. And all of a sudden amakhondom sokuyinto eclean ama-CDs. But zange zikhale CDs. Zaqhubeleka ziscratcha zikhikha ziscratch. Awukholwa into mamasho. Andakasoze wakholwa. Nyani uyakwazi uclean city ke condoms but hey zaqhubeleka zikhika. I saw my ex today. Say it in your language. Ndibonela mnqundu. Bekuthiwe ifamily akungenwa ngoku. Andred now. Akuzungena bamama. Yho ndizawungena ngoku. Ngena kaloku ba kaloku Ngumama kanana ndizawungena. Eke. Akuze ndixelele uba ndizawungena. Okay. Kanti utshaya le nto koko. Uright, akuyitshaya le nto la. Mina kaloku andibalulekanga wena ubalulekile. Hayi beka tena apho wena. Nalatwana incinci bathi nguGeorge ixoka gqithi. Iphethe lekhaya elitsha. Uyakhalaza pha putyu. Dini. God, my ANC. Dlala ngathi ba. Kusete yam grand. Siya kanjani Roma namda? Andi grand. So ndimena bana. Wena utathe Renzo, Terra the man. Terra the man. Ekhita nembuzo nje imbali ngicela ukubuza yona. Ungabuza ukhuleka we. Xa ulayithaye kuqala. Da. Yo. Ubuza kodwa. Uqada uthi how many cents are in a rand? Into nezo? How many cents are in a rand? Urenda kanasenda lo. Zingabi cents kurenda? Ujonga lokho. RAND. Akekho cent kurenda. Like that sithetha ngemali like zingabi cents kurenda. Masithi zintathu nje. Sure. Kodwa urenza kanasenti kodwa. Masidede nxa ixesha nje. Umbuzo wesibini uthi 99,000 plus 1. 99,000 plus 1. 99,000 plus. Iyaba ngu 10,000 alo. Are you serious right now, bro? 99,000 plus 1 ngu 10,000. Yewe. Okay. Umbuzo wesithathu da. Into dream car yakho? Ndoni dream car? Ila moto kwa yebole. Hayi bo. Yey andiyazi nangeble. Yemhlophe le kwa. Yebo. Uyibona phi ta? Khola lapha kaya katela. Kwa. Hayi bo. Kwa. Igama lemoto indoni yo. Kwa. Oh my God. Thina bayazi yo siyayazi bangeyiphi la moto. Yes. I hope you enjoyed today's video Bafethu, and if you did, don't forget to subscribe. I'll see you on the next one. Sure.